Ur c'hoad a dali, unan eus kaerañ endroioù mor an Hirwazh. Saouzanet gant lusk ar bezhin, ne verzhomp tra ebet. Met daoulagad a zo o parañ warnomp. Abaoe ur pennad dija. Aze emañ, kuzhet e-mesk ar bezhin, gourvezet evel pa vefe e-barzh ur sofa, ar reunig griz. Ul loen brudet e Mor Breizh. Amañ emañ e rouantelezh, er parkeier bezhin-mañ. Bevañ a ra e-touez e re. Amañ e vez o kuzhat hag o c'hoari. N'eo ket bet pell ar reunig o tostaat. Tamm-ha-tamm e laosk disfi ha lentegezh war e lerc'h. Plijout a ra d'ar reuniged c'hoari ha kuriuzenniñ, just evel ma plij d'an den ober. Krouiñ a ra kement-mañ liamm etrezo ha ni, ken e tihun un hardizhegezh etrezomp. Gwelout a reer er bronneged kaer-se tresoù o hendadoù, bet war an douar kent. Estonus eo gwelet peseurt mod int heñvel a-walc'h ouzh an dud a-wechoù. Pa laosk ar reunig e benn da zont maez an dour, da skouer, e tifoup e vizaj e-tal an hini. O fenn ront, o daoulagad bras, du ha tener, hag o mourroù o deus lakaet ar vartoloded ar re anaoudegezh ganto da soñjal e oant en em gavet dirak tud o vevañ en dour. Gallout a reer soñjal gwelout morganezed kaer pa weler o fennoù e-mesk ar bezhin, war-c'horre an dour, ar plant o vezañ o blev hir. Daoust d'ar vartoloded mont dreist d'an droukvesk-se e talc'h un nebeud re anezho gant ar soñj eo bet kar an dud hag ar reuniged d'ur c'houlz zo bet. Kement-mañ a veze kontet e mojenn ar Selkied. Maouezed kaer a wiske krec'henn reuniged da serr-noz da vont en heñchoù e don ar mor. Na reont ket goap ouzh ar c'hontadennoù-se. Dalc'hmat ez eus bet perzhioù gwir d'ar mojennoù. Hiziv an deiz, e dre ar skianchoù e tesker o deus ar reuniged galloudoù souezhus. Skiant al lusk a vefe el loened-se evel ma zo en dud. Gant se e c'hallont kompoziñ o sonioù ha deskiñ kanañ un nebeud eus an tonioù, betek mont da adlâret darn eus ar bommoù bet klevet gant an dud. Istorioù kaer a vo da vevañ etre tud ar reuniged c'hoazh.